Hi, Janet. No, ní féidir am láirt. Tá sé fós an seo. Yeah. OK, cén tám? Timp le héinteach? Cén áit? OK, yeah, ba mé ann. Feice mé thuain sin. Slán. So, ce leis bhfuil a déit mór ar danne? Déit? Ó tá me búla le róise. Níor chum mór an amalé le déanaí. Ah. Tá muidir ghola seo a dóracht. Caha mo chuid dearg danne? Ní bheith me go breanú. Ó, níor a meach amaga. Spirál an gúil tú cathíonn amal le róise. Well, bargam Jeffrey dhéanamh. Ní rá seágam fós. Ó, nach ranis. Well, fág seo. Tuair me cúnagait do ghríime sciúra. Am sé chéar cos cetá na seirta star. Tá seach nach me gaiireachta le bháis le méid. Brenna, ní leag se plus ar a bhricfast a rístineo. Cén dealt ar a version. Midlife crisis go an alla cint. Tá ar féidir óam. Níl tá ar féidir bád me sé chiilis. Ichlis me mar bhain chéile agus ichlis me mar bháid. Níl am sa deal cadú te splétar leat. A chuir mis sem múnar le ha bhd ní sárá edasta. Mó na habad é le féidir mar se éile. Fan amachchas. OK, feice me. A caiim me leis le pádar. Right, yeah, slán amháin. Roch scéala díbe? Mar, bhí timpis degar an bherm. Dí áráiteach. Bhúil se gortaí go donna? Tá cos briste. Is tamóthgur an goháile. Tás tín cúna bhé leis na húm is na bé. Tá nach táasta thuach. Tá brón an bhí seo féidir. Tá sé ceart a dí, tá sé ceart nach chuil a má a gatú heachta gáir do bhainte, ná má gátar mar sin. I me leat má fearí me se duna cin le 6 stechatá, an bhí an bhír. Níl sa cem dealacht a tata sin na bhide. Ach ní bhláir taid yes, tá me serálet. Nó déile le mis let ó bhacach brádach. Brádach? Mise? Seamus. Bacach brádach brúdúil tambáir ó chrína chéiled. Leannas hera, cunne a hrúna máchas grahína manan let. Tá sin inis? Na chaid chu da an rála d chléabhain héin. Mar se mai mó gan lá gur se go bhí ar muoíon teachta de bhealach. An ní ratú riamhsach mai, je? Sa minic a dúirt beile ach spe gáirdeach síaran. Méanas hera. Far dhéal má leag me súla cheachtar a go díomh. Go mai díocht. Strípach. Bhí an amad an gá fear céile, a rampachas de sa leaba in nach leis go mrádaí bear a bhí am, hynna? Má tá máteannas raníag duna beséra sa tinine. Amos, that's the picture of Roholin. Line the flyers. Hamish, Kechubel toch had zien dat inscale wine. Wel, niet vos. Ach, schurk mij le kunnen zijn. Oh, but yes. Dat wil je nog picture. Oh, Vermile Mahad. Oh, ik jou niet verder met pictures in de outside. Ga vast het jou nog weet je. Oh, ik zijn terug. Ik was een shanjacker dat er Colin. Nou, Colin en nooit ook die pictures in haar. Brenna. Outside een picture deze hoog town. Hij kloot gaan jou. Brenna Colin gehalen in shin. Toen die hem terug een picture. Aha. Outside de picture in jou. Dat is snel free. Tag maar Martin. Waarom zweeg je mocht? Fik je maar bol, Louise Radio.
bhuiir bháireach na hablim go droscéile. Well, her ní an troscéil amach buchsaidí ach ní an deoscéil amach chuid. Ers go leor ní scéile be hama here. Tá mar se buí go smór le dí ach tána main deáile. Nach ceap am bhfuil an droscéile go gur cosloch níos misneúirtain. Well, ní men seo dígan tuach le sémas chuna te neolalas sinna méid. Héimeis, chumin de thuras go doras a gantar seo, agus tá fat amráí táis na tuairiscéir. Catúránach chu se go bháile mar sin mar amach trafá teagaí. Beidir é, héimeis beidir é ach tá go leor breiding an tú i bhehd. Ní tú go choín sena cracaúil. Ná, ní me rá an thorbe, dómhá na réh, ní me rá an thorbe. Ach fu sé drochhfuil a glegan a digan tú, agus ní mu anna bheith cínte úléonteach roiige sin éidir bhd hín. Ó cacha leor tá sé cinál dearmádach ó fu chaíir sin sa gluigeach. Bhfuil an chans an na héimeis. Go fear íon nach dochróhé. Casá friggin ceistí sé? Well, ní háil sin bheith máslí mar decha faoi sin nach cai me na ceistní seo chuirta dígan tú. Mar an na smó méideolalas bhí saine is alles fearra, agus an na smún chans bhí saine hiochtaid. Bhfuil an áid sa tír seo nó in tír ar lear bhéit teáil. Cha sé blianta sasan nach. Ó jo cha. Cha sé déimne an fíidir líd. Agus bhfuil an ifrachaí telefónad nó seolta go rionna hálann sin cardailis, a bheit dí séin bheith man anna de check amach. Tá náidir. Bhí leir choirí náid cinnte ranna. Ranna ifrachaí sin lu scífu steachínta. Há go fóid. Brenna bhleachtaide, meastum nach buíil be go becha fudaíha. Well, héir ní decha sinna san áilih go hiilegus go thomlá nisma decha. Cén fá, bhfuil tú cheappa go bina hardó? Brenna is, nach tá san bleachtaide, nach an de job, nó dí sin áiteach. Há go fóideach. Tá sin seo. Tá sé de lu scífu steachan sin aige. I dónig mórí éis fós, sin nás aglaíon le sémas. No, lís a gáile bábag ach tar se goach pí eile. Well frige, bei sémas an seofií an second. Seans begin tasa? No, ní ceap ní mis an thuirs go nóachta. Well fi sé hosa go teach ar ball. Tásúna nach mé mé aglaíon le siút. Cheapach duine be beag bít a gceannas a ggóach. Bara dhéirí, steachú décha trína? Well mar egus tú mit tar bheith graach. Thugam mu truslín a telefón go cholín. Fórmas coppa goach ach níúmas tá a fiúntaach fós. Bú tú bhéile an aglah? Óide for ní méach anú fe mo deíad. Fág seisteach ag stúdio. Gus ce fúsa? Well, os rud a go chomáis na caiins le díine, cheap meag má breásásta de flyer seo scape. Ar ce fannach mé. Am se cólín bocht. Hi, Janet. Well, tú all right, Nancy? Oh, Janet. Tá brón orm hu haring seach sa scéil se ar Harbe. Ach, well, ní ráis a gom. Cé eile déiste ócliom. Cé creiteach mé. Oh, hir na céir dí Anna Smith. Ní léon taithí a gom ar éigen. Ní rá le héadríomh an ar teach. Ar bhua séú? Agus na mood swings. Ní bhím riamh cinse cén humor a bheits ar theachta seach go doras tó. Ní lís a gom cén chiile dailá leis. Tá me scaun ri. Ní lís a gom céir le rá leat? Rinne tosa iarach rá a hartam. Rinne sé an rud céine ar mar bháthar bocht. Búil sé í. Sna míad a solar caidaí. Bhfuil sé go minicí. Agus ceir a hálaidí sa teire. Dúirt sé gur héit siad an balcóin. Ach níor héit. Sé maithir ar an é. Warig sé mórthir. Bhí mé ann, agus connaich mé féin é. Are you all right, Nancy? Daniel Farragy. Agus chonig tá an rud ar fad? Connaich. Agus tá is go bhacha.
Sinné an fá go raibh sé tuairt le fis go raibh míabhar galar orm. Ní raibh agus níl. Tá sé uafásach dechar an fóda cheasamhain ag maithair. Tá is com. Nuair a chonaic mé thuair láid a bhaintse. Bhí is agam go raibh tú ag plóid. Cén chuí? Bhí tú gléasta díreach go súil na má bháthir aige. An grúig mar a céile fiú. Og mé picture lam. Ag don nach greid tú mé. Máise, ce bhúlta? Gnách. Chuirtú héana agus Nancy bhór goid peannaí ar ceall ar chuir? Ha? An nach raibh sé ceapí bheith siopadarachtaine. Bhfuil má bhéineir si tá lam sa faoin. Ach, mar chuirtú go léochar ar máis mé ar. I'r sa beth go chwyd. Tá mach busy feel haid, le chwn yn gos chwart.
Beidir go bhhardaid de ladar a chun ala machas, ní hi an aon an scear fad ach mór agus peadarid féin, agus iad san bháinnig agus a réiteach. Funny. Tá am sa feathers a bháile gam ó híal. Béim sin an cúnúirú. Ní chreidim an tarú tá tagathar an marhealar. Chuid mé ó Carlam fiú, mar cheap mé go meach sé na cúnamh go. Féin sé bhealach féin na gcónaí, le gach duine. Is na tá an. Mar go mé a record. Nancy, út tú baint saltas an lála róise? Ó tá gur mágat. Ja, táid beag na críicnaí inis. Feice mé máliú gan bhhuiil. Bit an láirt le nóid. A mi ggéar a chur an léirí sríanach an orta sin. Ná bí má go fún, Daniel. Ó, Daniel, tá sí ddíirigim thugadtí an leras. Cat go leor. Feice mé stamáile sé barbáil. Right, slánach rá. Cáid dulcuid na gardínis díireach. Agus fis a bheith chuile gine gur am ar céile am bhúla agus nach nearna mé tad a faoi. Ó ní héting marachtála sin. Ar a laiad, bheith a bio. So, cén tá mai tos a críicna no? Ó, tám ceanna cheachnim chuile lá? Well, bheith a críicna a bhhat níos luha á dór hin cúnamh dins. Ja, ní mé seo. Sure, tuig nach néna. Bhí na fearbacht seachs machs náte gúna. No, thug mé sé siad dó luair armad an teach na se chatte. Dír gan ní tusa ágáil sa bhaile. Ná riide? Yeah, I mean, well, ceap mé sé gro sé ar meisce bhí sé ag rála dí eistachas caint le sé bardam na gádaí a ringá. Mike, one second. Cud go díireach ót chnarála mar chuint ceisiart fhí ceas bhí tú tíocht na sin. Jeez, nar smíine mé ar sin. Wat door me le mawam gur babysit al dit se bhí mé. Well, go díireach. Ja, ag fós hain Bernie. I mean, smíle mé ar the kids. Hey, Brenna, tug réa. Nis rút cóling tad le fhí chu sé galna tad mar sin. No, níor dúirt, I mean, níor dúirt si tad ar mór an céile leis. Well, mar sin cehaí amach sé go cólaí main sin tú gan na Guardaí gur agta seach gaile. I mean, seans cuairt siad cuairt gaile hána hain. Ja, ag fós hain Bernie. Mikey, muis de heile. Ma hansa, just na habar tad a go fólach. But that mish keen to get to kush they're calling no madabe. Okay? Hi, Rosia, tá cum na haibhreaart. Hainetí, tá na smú an commarm. Bhfuil ní chuir mis sé steachart. Tá garbeag go tastáilm. Ja, cínta, cadéin. Well, dúirt le Daniel gur an bhuiine go le sipadóach den jobh, agus ar agla go gur sé éon ceistar. Chuir sé ceist. Ó na habar. Tá brnam Nancy. Rial me gur derméach. Dear go bhfuil go mágur cum a bhí me. Hi Nancy. Brenn sé am móin flyers ar hifan, so bhe bhil seach gaile. Ó, tá sibh sé dála flyers de cholín? A tuair me se cúnamh díobh. Tá bheith dína tá dhéanamh sé fea. Bro, sé bhéit a cúnúirt gom second. Rianna, tastíon garbeaglam. Oh yeah, okay, cadéin. Fist le rála Daniel nuair a hagann tú bháile lom gur chamhuiid ná an faidir na chéile? Okay, ach, ce bhá? Má hábaram go tá í fér hána hí Nancy. Níl, fós. Ach, tá me ag grú surprise beag de Daniel, agus níhálam go meach is a gafuoi. Surprise, really? Well, cén cén surprise? Oh, come on, in is sem man, níor me léon duna. Oh, fine, fine, faoi sibh, come on. Brenna, cefyd dagis da gobred i'r gos sio. Brenna hera, tom di dyn ni haflaid yn ysbych sen. Ni tu fawad na'n ffragri dir chwrt er mwtest. Ni mwg y mag agos gela sio char ben ysbych set. Agos be coni bach mari, chyn agos ym swsleis. Gam leisgel, is tos a séim so chahain, oce? Léhach? Well, dan mé a grihar on Victor sin. Hog me sé sib isteach go galibh dó an seach na se chatte, iad dé mórt. Lig mé machar square hart ar dóchlu ar mata. Fe cynnig hir me se? Sipa dad. I rin siarad ceir siarad an éisian? No, níor inis. Bhfuil tú cínte nachach sé éon leidir go fiúháin ceir siarad? No, níor hog. Bhfuil tú ná cíimú an head a dúirte bheitchan an cuidiúlinne íon amach ceir siarad nó tíir a hardró? No, níl dóir, níor sé déanamh mór an chéile ar aon chur.
Well, leis an éar néonseacht, cheap mis go raibh sé ar meisce. Tá dána siúa. Sin friggin bréig. Ní echan den idiú siú an choirín sein súga ná bach le go meisce mar sa. Well, níl amach bhí 6 sifil ar. Nus ní nítas a sin, agus a bás go thugtas a gá. Ní lánach gohfuil me geart cuimnú ar de tíocha bhín géad ar nó dhéalam sinna méid. Bernie, cé méid úr a dúirt me le hána nach deistí mu me dhéal. Is cum le go hanscin cheafé nach cumá. Bernie, ní me gur a seo flé a hiile. Is cum le ná le míhall go mar nósan is scoiltína lí chuid. Áráid, an faoi chósaí gróá se ar fad nó futain agus míhall. Is mis sin de is móchan sa neisteocht ámagus funne bhisteach sa gafe sin. Múrach mise, ní bheith brabas go mór ar náid. Múrach mise, ní bhíú teada do chud scarnasa. Is ní anna duine behele tada, na? Ní hinna tá mar rách. Check tá mis hééis sin ébar til lugaíanna. Múrach méid ámacha mis slábhíocht in sa gafe sin, well, beidir go bheith pósa fósa. Wow, Bernie, ná húsáid an cheaffa mar leisceil go do fósa titamas a chéile. Ní leisceil é. No, Bernie, is control freak sin a fáin aibring tú chocrú sin ar taine tá locht. You know, chuir hin geall nar smaoine tú riomhfiú go meint sé gur a fillar náid. Ní bheith tosan an obair ná na thuirnta heasa, Jack. Rinne mis a chuide san náitin agus níos móna sin riamh agus déna má ríiste. Nú be chuí bhfuil dearma gent agus a faoi céim fá go raide má as a chéadáid? Má sé do heile Bernie ná taring mis Jack sa scéal. Nuair is léir gur le míhall atá a chasaid. Hello, bhí híl? Ó, hello, bhide, go le bhfuil pádariste? Níl ní teiste níos fao láid. Right, baril bed go tréimín nó mes me se bhád. Tá go nach féit ní rá chacha. Ar bhfuil teachtarach go lena. Bhfuil an ní wacha me leisúr feice me ríiste. Ce go mar sin saoranú? Right. Bhide, anú beidir go bhéit nará le tain. Tá hapar leit mar sin ar nó. Chuúil senis, tá sam chuil cuasaí go mádra faoi láid. Idir cé? Idir uhain agus pádar anú. Cé dúirte sin leid? Well, ní annach gur a pádar a caiinte le hána, duine sé scélam. Brean bhide, caiise be seo flé. Anú mar a láir se faoí thocra se táda. Tá an bheith samtóirsta agus a féidir. Agus ní bhhailm go dála chordaí be hálam sa go bhharnaí. Bhfuil go sin si be ceanna tá caiint. Hon kitli ger a bheith gluich tún óbaide bota bet. Tá muna leit sa teachtan segadí mise chuil chóirlearm sa faoi mo fósa. Agus a cac mata tá dienta go a fósa héinead. Or a glánas mo bhealach a splentes. Ach bhide ní hinna bhí gceist choidibe. Wel, fa mwy deorsgel yn yw hem, oes bych yslein ti? Anú, bhí sé benar chun go leit sin muid cíoch mór be. Mas anú, tá chola gona dianna í hala i ráthir agus cá muid is febar a her grásta dé. A fe sé, son dans céad. Chos tú te leir go be? Brianna, tá más ára fi cholín agus. Well, tá mar le cúna behús má tá ná. Ní chun ní dianna copán éúhaach. Tá go máach. Bhfuil im scuí mór a gúirtú. Agus déitniú man tart áte be gap an áte mar se. Ar ága tú bud ceasa dé, chud drochháil ar hainte tú cinn teile be. Níag man fearsin a písa. Ar am leag mu sin túlí rébachan is dé. Right, well, mar má cúna tastar a bhaiteach. Well, híl mis go bart bheith am á chortú na bheistin se dénéimi faoi. Anú, beidir bhuiich mu dúsa di cinntiid. An abre focus be mar am a be. Chfuil mi sé sin tar a leab ba hála líd hána. Ní mé cap go se cáilte. Sú má bhhaile. Le chúnúach idir té. Is náú ceanna ceanna ríist. Cumú ceanna tíir a dámúd. Hello?
Bhí dín seir ball dag sin nóta sin. Ó, Meú ce íon stóáide sa? bhfuil bhí ar agur réanana de búrca gur sí cuatú posta páirteimseach. Tá síime ceán. Bhí mí hall dhearad dín seir ball freisin. Ó. Sa ré gin go greidir me feidir go bhéit le chlábaireach le duna beile faoin na 5 person táine. Bhfuil bháide ní tíomh le caiint ar inne tasa tí bhí go móríimsa. Feidir. San déirt agus gréad leit bhúna. Agus na bí chuisteach an bháir, nach bhfuil tí céistad. Ach go leor. Ach, níl samsa cen deala tar mar teaga se treid agus cólín marí béidir déidir sin san annachchain. A leid tá bhir teaga se sláán sáhailte. Hi stór. Brón orm faoin mhuiil, ach tá an seo faoiare. Tá má Nancy. Béar am an ddíana a hefir ríist. Ó, tá brón orm. Dimimi an lá a topic. Da bhí muid cóg an óach. So, ceachar an tippadorcht. Ó, camid in éire. Bhí muid có búrtha faoi cholín go nearna muid cinna táirhort. Bhí muid a scapa seo in alih. Tú héana agus róise, ja? Próise? Seo tá róise ag obair inniuh. Mé héin agus riana. Ach, tá mis sé siúránse gurú tú róise ar maidin. Well, béidir goróirt, ach riana bhí geiste gom. Typical. Sure ní vín am héna ag róise legan am cenne vín geistecha. Sure sí seasta a mescas os. Mar sin é. Right, well, tá neartan seo an bhirteagaí. Siga síos. Í cuiinle muisteach. Nach cain, bhí tú cinálín dearnach agus dá me se le evan, yeah? Iad é mórta bhí an cínta mar thug mis an córdó má go raibh sesin denna babysit in do ganna éigent agus tá bheith fiúg na cínta go do bhharrnaí a dúirt sé. Na.